Info perakiraan cuaca dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, di sejumlah wilayah di Indonesia pada hari Senin, 12 Februari 2024, besok. BMKG mengeluarkan juga peringatan dini cuaca ekstrim yang akan melanda beberapa wilayah di Indonesia. Potensi cuaca ekstrim berupa hujan lebat, petir, dan angin kencang. Diharapkan masyarakat agar selalu waspada dan siaga. Berikut data analisis perakiraan cuaca dari BMKG terkait wilayah berpotensi hujan lebat, petir, dan angin kencang pada 12 Februari 2024, dilansir dari kompas.com, Minggu, 11 Februari 2024 sedih. Perakiraan cuaca Senin, 12 Februari 2024. Wilayah berpotensi hujan lebat, petir, dan angin kencang. Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, DKI Jakarta, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah berpotensi hujan lebat, petir, dan angin kencang. Kepulauan Riau, Kalimantan Utara, Nusa Tenggara Barat. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.